याइफ्रे मैम मैम ngasisu yam nungai video bulak seri मैम मैम na haiba matam khonglegi ahubudagi video sembiyo abadai ahubudi semjarakke ado मैम akhoi ahubasi akhoi puhum chaina rakpagi haitare ko akhoi sana hajik chaina rakduiba lakduibi maram de han horomi ko I base ado kari gi damoda chaina ri no haibase baiga chandra maharaj na par matam da mana akhoi maisau du hangbani ko maisau du wari se lirapi wari ni ado मैम ai par taksarakke ado मैम wan thukti मैम no hanbiro ko waram dusum hanbale bitaragadi matam kuina changani maram aduna ai dum pazarage wan thukti मैम dum sai sana dum hanna bhona biro मैम ko laipak asida mafam khangudana maikai mari sungai mari bu tulan lumna duna basing thaba lakpa ngamdana sinagadawriye thaudok adugi sahidi nungsangi matungda tengol ohum thoktuna tu lokai tanaduna mapa macha sagai natai sak khangnadana thaksi khasi sairengladana mahi mahi chainadana leipak mang takpa tagadawri matungda maru ohumgi chunglen makhong saduna lengak laga thangi ngoi khongarakpa ama nongpo khamlang pansaba khongarakpa ama awang singkhei lalumba khangmai marhanba khongarakpa ama hairiba pu ohum asibu chaina khongreng khana gadawri awang singkhei hanba marhanba puna sampor halam ama liemduna panbadi palani tayum norom sa ayambana bapa macha masak ko khangnaduna mahi mahi yanaduna leipak thakta itna lakhong chen gadawriye maram asidi mitungu nungdarena haijaduna labi amatang sembiduna laithok lengak biram labadi leibak asibu matungda matik mangan samdana hokhiba maru singi banganbu samandana lengak pujaba ngamja hogada khanjai adubu sana yathang mangaire matamdudi leibak asi lekanaba leitre mitungu begajana nithona wa asi tabda sana puningbu awaba thoram ama oikhiduna maram asi karamba aranba asoiba lekhibdagi thodu adubu phanggadoribuna haina hangjakhido una akoigi manipur gi maisau ipuna leipak asina thodu maisa asi phangbada yawgudriba asidi nabudo laingthau sana mahina leipak ki awa lekanagi haina sanagi masu manna yaro saji oina mungba kangla wathok lenga pungda yathoktuna wakai punglomda yengduna leilingaida nabudo maitai piba sarai rongbana taraluk haba loiduna mapa langda chin senge thorakpada nabudo do hek ukhirami maduda nabudo sarai rongbana yaro sajibu achamba saji oina wakhangiduna makuchu lirung punan tel haibana sarambabu lukham kadagi thuna yangna lotholaduna wai beten singduna tharakledo namudona ten singduna lakpa ubada nabudo su koina kangla manungda kochen chenduna khangkhirami maduda nabudo sararongbusu asumna tu haibagi sana machugi manba sajibu koitan tanaduna tiengi machinda hu pubabu haptuna kapkhibada nabudo nasayolaba sajida panduna kangla manungdagi songthokiduna nungkreng pukri asigi manakta yatarure nabudo pibana sajida tena panduna saji turi haiduna saji loge sangkhibada napa napubu masak khangdana khangdaba nangdi matam amada napa na cha masak khangnadana hanaduna nangi sagai asigi tumna mangnabo oiru haina misai piramlaga mafam aduda mangki pautak asi nungdam maru laurembana lauremba ibu khonam thabana nabudauda pautakuna uya koisai takhibanido matungda nabudau gainiwaski sana hatakta महंत संदिदासना लाइनिंग नाम सोनबा हाइबा असिदी लमचत असुमना निंगदबनी हाइदुना मखोइगी लुक्तिनगा अमतो ओइना थोरांगलबा लाकपदा मणिपुरना लेसेमगैदगी मथंग लेन्ना चलम लुतिन ओइना लाइनिंग लंबिदा चलमबा नोंदम मपुगी मसक्ति अरेप लेते मसक पुनमकी मनुंगदा थोदो हिंदोकपा मतिक मंगाल चावबा अदुना मपु मागी मसकनी पुनिंगी अपांबा थाजाबा नोंदम मपुगी अरेपा मसकनी हाइबा वखलना लाइनिंग लंबी चलम ओइना लाइनिंग लछोंदुना अरेपा मसक थमदना अथोइबा मपु मागी मसकनी हाइना पुनिंग सेंगना लाइनिंग लछोंदुना पुरुम लेकटनरंबा चलमबा थादोहंदुना लाइनिंगदबा मसक्ति मसक असिनी हाइना मखोइगी पामजबा मसकपु नोंदमबा मपुगी मसकनी हाइना पुनिंगी अरेपा थाजाबा ओइना चटनबा थौरांगबदा लेपाक असिदा चलमबा
lamchat lutin lining lambi gi masak ki arepa puyabu maida katnaba khujin thorangduna manghan ki masai gi sanjay gosai na khoi gi la matungda khoi maitei gi chanaramba khoi maitei gi chanaramba sajali chat wangang sangang ipaipu lining laison mayam asi chacharam basing asi 1709 haiba pamhibagi matamda ma laktuna mana rama drama santuki manipur da han boina manipur hindu drama si rama drama santui mana sato matung jida makhoi gi apamba haita lining bade dumai ning do mate smai sakadobni smai ta budon moi apamba ning bodo adugi matuina haita re mem ko adumaina akhoi gi puya phawba makhoina maida thadoki haita re mem ko madu sanglen puba puya adudi mai gi ko manung dagi nonglei amana pukiduna paikhi haibo mai am yori pashin na kiya baju mayam lei adu mayam no hanbiro isachana ai makha ta jarke puya gi matik mangan bu aki tungjung leitana mapuk awang kaning bana thumat khiduna puya bu manghalu bana khudak aduda mahanta sadidas masamak lekha tana manglabadagi matungda maitai leibaki masak mangan gi chalam lutin sing khangjaba oirakpadagi nongdam maru sanglen puba loremba konang thabana maitai kanglei pung mayonda khutuk lesemduna taibang mipok khuling bagi barambu mathang lengna puyabu pawa oina liduna tajaba puyabu mai thabagi masada amadi mapuk manungda maigumna sariba khongham leina phangaba majiban mathak makha niktuna angau lethung phangduna santidas mitin pham yadana leiraba matang adu phawba tahanduna puning amakpa phatabasing singdokpiraduna maru macha thengrana puyabu wari oina likhiba puyasing pamen agor makuda iduna makubakta sinduna matungda nabudo goini wasna nongdam sanglenda purum lepangna thambadagi lepak asigi salam lutin masak machu mangan masak khangnariba langol langdai thorom thabakpu yengnariba asini lining lambi masak khanglaba bapu sandidasna puyabu aigi migi wa khalubagi langja marana magi ina takhiba mafambu tu lukhoi hum thongna chaina gadori bani mayam sigi matangda ngasai gi sanjay gosaisna akogi puya mai thara matung da masi magi maran haitare man migi akogi puya da mai tharugi matam da magi masada mabukta salakpa adigi magi makong hamdabigi laina laithung pakpagi machimban thakha nikpagi haitare maja dumatik wara matam asida akogi ipu kunang thabsina mabu maitei gi asengbo wari puya do achumbo do lira matung da magi layong lena je pharakaduni mayam ko adubu masu pungasai puya je mai thaba yoromina mana takhiba magi khoi kenoji mafamdu khoi idu puya do chaina gani haibani ko mem ko sigi matungda amu hajarake nabudo gaini wasna mapot mara masak khangdana miraina pungning hakchang thumat khiduna maitai marusingi maya thangbu taiwan anduna puya mai thagani haibada puya duna pikhibagi langjakhiba marana nabudogi ina takhiba mafam makhaibu mapa masa sak khangnadana thaksi kasi sak yengnadana tu lukhoi tangnaduna chaina gadori mapa masa thaksi kasi sairengnadrabanina hakna makuira roi haibadi mapa masa thaksi kasi yawdo iku kuida tholagani haibani ko de masagi wangang kangnangbu seu gadaba hakna matam kuidre tengol ahumdi mirol ani dagi uragani na hairi ko mem ko chaina buso horagani like makoi khibiki ina makoi khibiki habidi ngasai akhoi sida ibudo khage bana panthingubada singjamai da panthingubada toren thaimi panthingubada amina kauba miron binupi hapubugi wari msu lakhini mem ko duga kasagi amana charai rongna akhoi ibudo sana mahida akhoi saida tena tharubugi ama duga amana gainiwa samadi akhoi Sanjay Gosaina mukoi anina manaraka puya mai tharubugi haiba puhum sumai lakani na mayam haibani ko mem ko adu mayam makhata jarake silaide makoi khibik na ko makoi khibiki ina madem le mai thakta ina lukhong sienbugumna siengadoriye sahi di sahi sani gi matungda uragani haiba mayam ko matam asidagi ining thongna lekan nabiram labdi leipak asibu lemjo hoduna lejarabadi laiming singbu masak mangan samdana tangphallaba oiduna anaubu aribana longnamduna aribana nauna khunthok khusem jaba oigadra ningjai na mem ko smai ko mem do mem ngasi gi mem matang sida ai kan jalo sinjarge mem PS number 9 khatang ngai ko mem paraisa do chaina bagi matang ung garo ko duini
ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯆꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯊꯤꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯀꯃꯦꯟꯗꯤ ꯏꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯏꯐꯔꯃꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ